Wirid adolah karajo yang diwarihkan dek guru awak. Samanjak guru awak hiduik, kini molah maningga. Maningga aratinyo bukan abih, cuma jo awak ndak basobok inyo. Ya. Tapi nan basobok dek awak adolah ilmunyo. Ulangan sakali lai nyo, ye. Kalau urang maningga, ndak basobok jo awak doh, Ngku. Cuma ado nan basobok dek awak. Kalau urang maningga, apo nan basobok dek awak, Ngku, namo e. Tapi kalau guru nan maningga, nan basobok dek awak ilmu. Ko nan iduik ka dipakai, mati nan ka ditompang. Kok iyo lai ka mati ang Yuang eh? Ang baa suai badan ang kini? Iyo lai ka mati, kati. Jadi, kalau awak paham jo kaji, mako ndak ado nan manggusuah awak di ateh dunia ko nek e doh lai. Tu kalau awak paham. Pi kalau awak indak bakaji, manggusuah je sadolah e pulo ni. Caliaklah. Kayo we tu nan gusuah bana. Kamanakan batujuah ciek tagiah nan anam indak komplain. Diapuih nomor HP mamak tu. Mamak katumbuahan. Aden mangan kanelo ndak diagiah, si anu bawang kalia diagiah. Tu kayo namo itu. Lo masalah. Contoh nan ini. Bansaik awak apo lo? Kuaik awak ado lo masalah e. Lamah awak ado lo tibo ka basobok lo masalah. Jadi rahasio hiduik di dunia tu pun ko paham. Ado bapa, amuah tibo je tu, Yuang. Alam takambang jadi guru, ambiak pangaja batang di badan di. Kalau lai nampak dek awak su'unullah, kalau lai nampak dek awak karajo Tuhan, ndak ka tapangujiang ge dek awak urang jadi nak daro lo. Si anu lah jadi nak daro lo, kiro ko liak. Tu apo masalah? Si anu lah bacarai lo di kau. Apo masalah dek awak? Si anu dek kau patang ko lah mancilok kambia lo liak. Sainggo ndak amuah abih doh Ngku masalah ko. Ko contoh e kan lah duo kecekan, bilo lah mangaji, abih sagalo pakaro. Pi bako itu ilimu nan paliang gandah tu mah tu. Baa gandah ko tu mah mancubo anok urang sadang mangaji je doh sado dah. Tando tu dah tu. Tando kaji indak barakai. Tando kaji indak bapakai. Sia sansaro, awak sansaro. Ndak cak Yong, cubolah Yong. Ado paja ari tu, Yong, onda bocor dibali minyak, ndak amuah iduik onda. Amuah jalan. Onda bocor minyak bali. Iyo. Asa bawa tek tu, dek indak paham dak Yon. Ndak paham tu tek. Ado lo ciek lai patang ko mah. Hari ujan, payuang dikapik e. Basah je pulo, mangko pulo rumah tu. Payuang galadi e. Awak lai bapayuang, tapi basah je nye. Ndak takana anu tu. Ndak paham payuang ko guno untuak batuduang. Aka tu ndak bajalan. Ha, yo aka etek tu ndak bapaguno. Kati bo deh, ha. Bo maaf ye. Bolah, cuk. Mangecek tu sabananyo sakali sanang ngarti awaknyo. Cuma baa magak ni ku lupo liak. Baco assalamualaikum je ndak buliah doh kalau urang mulai ngaji. Haram hukum baco assalamualaikum. Badoso tu. Ado dalil ko. Dalilnyo adalah mandanga kaji hukumnyo wajib. Wajib. Manjawab salam hukumnyo juo wajib. Wajib. Dek gara-gara awak baco assalamualaikum, badoso urang ko sadolah nan manjawab. Ha, tu kaji. Tu mako ndak buliah dek buya dah. Bukan buya ndak buliah tu, Rasulullah. Iyolah, awak di Minangkabau kalau mangecek, maratua, sungkun mak nan diimbau, sabape si bang pokok, kajo nan bapokok. Ya. Li talok mak ngecek jo datuak tu. Mak, datuak tu ngecek jo ambo. Mamak manti wah. Ya. Ajo ko datuak wah. Ambo barundiang jo datuak wah. Talok mak ngecek nyo. Talok dek mak mangecek, dek urang mangecek. Ndak lah. Di kalau ndak talok dek mak mangecek dongku, tando urang badai. Ya. Pi kok talok dek awak mangecek tu ko, tando awak urang dak baadaik. Ha, ko contoh kan. Gari kasa je. Kata. Ko nan tahu jo ilmu eh. Ado ucap assalamualaikum tangah, Pak? Ndak. Ha, dio tahu ilmu eh. Karano baco assalamualaikum badoso urang sadang, ha, tu nan baik. Padahal nyo tongku lo, ya kan? Nyo tahu kaji eh. Mambaco assalamualaikum kapado urang sumbayang badoso. Mambaco assalamualaikum ka dok tongku. Tambah jo, ambo jadi bantah ko. Mambaco salam ka urang dalam sumbayang hukum eh badoso. Nampak doa salinan Allah. Allah. Engko urang lain, urang dalam rumah lain, ko tiok lah, pi urang kan sumbayang ko ah. Allah. Aniang lah. Bayo bajalehan kaji ko dek awak nai ko. Lain dah ba bajalehan. Bangih ka ambo nak. Ko bangih minum lah dulu. Ndak dapek sinyal sekarang, ya. Ndak. Patut. Iyalah, nanti marekam je, Pak. Ndak, sinyal ndak ado, siar ka mano? Nanti marekam je, Pak. Urang nan ka mangomen, mangonten. Ko ndak TikTok, kalau TikTok babayo teh, mau ibu kan nonton eh. Kalau iko kan lewat Facebook tu bisa diulang. Ah, ni lo. Lah nampak dek awak kaji tu nah. Ah, kana-kana tu. Kalau lai tarjadi sudah tu, terlaksana, tando kaji tu berkah. Ko Jokar tahu lah kan? Lah, sok lo sobok tantu kaji lah, rakek lah kaji tu. Nah, paralu lo ado urang tibo tu ditanyoan, "Baa kok lambek kau kalera?" La ilaha illallah. Anu den sadang banu dek ko. Lah ulang baliak kaji. Dima kaji awak partamo tadi tu, Tuangku, yaitunyo permasalahan paham. Iyo, paguno paham ko dek awak ko ndeh? Iyo. Kana guno e, co caliak. Wakatu kito mancaliak ari ujan labek, wakatu awak ka bagalek. Alek pacah e patang gaba ari Kamih. Subuah juo bunyi lah mambadai manganiang bauak bantuak di Piaman. Lah jaleh balaso siko dak doh indak doh. Kalam tu mah. Nah, iyo lo batiku. Ah, basabuang. Ndak ka taduah laki malam ko dak baretong. Jam 9 nasi baru tajarang ujan labek tibo. Jam 11 nasi ndak muah masak. Rinai-rinai urang mulai tibo nasi ndak masak. Batambah lo ujan lo baliak sampai jam 3 sakarang tunjuak ujan tibo e. Mulai badampuang pauik. Beko malam baretong ko ndak tibo urang jo sawah tenda ka dibayia. Sawah namo itu? Tenda. Sawah tenda. Orgen. Sewo sawah, ndak sawah. Kecek andai kok sirawa tadi tu. Paniang. Baa ka ko ngko, baa ka ko labai, baa ka ko mamadang, baa. Lah jam 3:30 ari ujan nyo tadongo tibo baliak surang lah. Ko utang di Pasa Piaman, ko mambali lado je kalah 2 juta jo bali bawang. Oh, rogen dalam ujan tu lah ditutuhai urang lo tibo, rogen lah bakatincak rogen. Iyo, cek lenyo ndak tantu deh urang ndak urang, jadi nyo barogen nyo. Sabab nan gaji lah 2, 6 juta. Iyo. Nyo putanan anu, rogen eh. Panik! Sampai jam 6 hujan mantutuah kiro e kanai bintang kalo, 7 hari 7 malam ndak baganti hujan aja. Bagi urang nan ndak bapaham, di siko paniang ko manyalan alek den diniayo si anu. Wakatu duduak mamak si anu nan buek ari ko. Mancari kambuang. Ah, ko masalah e si anu mambuek pantang, dipanggang e patang ko api. Ah, namo di dapua dulu ko pantang e ko. Galuak dipanggang e. Ndak, urang bagalek tu manyasah mandi, ye. Ha, manganyo manyasah, basah anu e. Ha, tu kata ka koko. Astagfirullahal, innallaha ghafurur. Ha, jadi